Ang Ginoo kanina. Mula sa pagaling. Pagbasay ka sa Santos ng Ebanghelyo sumanang San Lucas. Imayaw ni Kao, O Ginoo. Nagkaduol na sa Jesus sa syudad ug sa iyang pagkakita ni inay. Mihilak siya ug mingon. Kung nasayod ka paunta kang naglawa kung unsang kinahanglan alang sa kalinaw, apan karon dili ka makita ni inay. Kaya muabot ng mga analaw na lipusan ka sa iyong mga kaaway, kung alihan ka patakiho nila sa tanang dapit. Guluon ka sa hingpit, ug laglagon ang mga tao na nagpili at talimo. Walay sa bato may bilin ka sa iyong kanganiin. Kaya wala niyong ilha ang panahon sa pag-ani sa Diyos.